teman-teman semua, kali ini Tania akan membuat squishy collection dari squishy selamatannya. Oke, pertama-tama kita mulai dari yang paling bagus dulu, yaitu yang ini. Ini bagus dan ini berbungkus ya. Ini tuh pakai bungkus. Nah, nanti kalau diambil gitu itu lumayan slow dan isinya itu kresek, bukan dakron. Nah, ini tuh udah singkirin. Ini tuh ada kayak itu soft cake, lebih ke rainbow, dan ini apa namanya, biru dan kuning. Ini kayak hijau ya memang. Kita coba pencet ya. Oke, kita pencet ya teman-teman. Nah, ini tuh slow lumayan. Nah, ini kita singkirin lagi. Terus kita ke sini yang paling jelek gitu. Koya juga ini tuh jelek banget, jelek. Dan isinya tuh tisu. Nih. Nah, kita ke sini es krim Pedal Pop. Tapi ini ada bungkusnya. Kita ke sticknya dulu, buset. Kalau sticknya itu slow lumayan. Kalau es krimnya tuh slow banget. Terus kita singkirin lagi BT21. Ini maaf banget gambarnya jelek gitu. Nah, kita pencet dan isinya itu kresek. Ini tuh slow. Pas dari awal Tania bikin itu juga slow gitu. Udah kayak 2 tahunan kayaknya ya, 2 tahunan atau 1 tahunan. Terus yang ini kayaknya 1 tahun yang lalu. Kayak singkirin slow banget. Terus yang ke better, cepetin aja ya, slow. Terus yang ini unicorn, tanduknya nggak tahu kok miring, lumayan ya. Terus yang ini rainbow dye, slow banget. Yang ini es krim juga gak slow gitu loh. Ini juga keras gitu, keras. Nggak mau yang ini, tapi mau tetap dimainin, simpan aja. Terus yang ini tuh Shuki kayaknya ya, warnanya lumayan. Oke, bagus banget. Oke, begini dulu, sampai segini dulu ya teman-teman. Jangan lupa di like, komen di bawah, subscribe, dan tekan tombol lonceng agar mendapatkan notifikasi video-video terbaru dari Tania. Oke, bye teman-teman, bye.